Bu ses ne ya? Çattulu çuttulu. Şömine sesi. Ne? Şömine sesi. Nereden geliyor? Tabletten. Niye? Ay ne çok soru soruyorsun ya. Hoşuma gidiyor. Ya sen kafayı mı yedin? Yani suni sesleri gerçek zannediyorsun. Ay ne yapayım, yatak odasında şömine var da ben mi yakmıyorum? Ay böyle şöminenin önünde yatıyormuşumcasına gözlerimi kapatacağım. Onu hayal edeceğim. Böyle huzurla uykuya dalacağım. Tabii sen izin verirsen. İyi geceler. Haluk ya. Ne yapıyorsun ya? Ben öyle uyuyamam. Ben şömine sesinde uyumak istiyorum. Hasbinallah ya. Hasbinallah ya.